7. It doesn't matter what I've been through. I should grow up too, but I still act like I'm 11. I'm not emotionally sound since I left you. And no, I don't like to be the bad guy. I won't be surprised if I'm the last one now. But I had you where I wanted you, never had to ask. I'd set the world on fire just to get it back. I don't know how it feels to be someone you love, and it gets me down, down, down. Yeah, I had you where I wanted you, never had to ask. I'd set the world on fire just to get it back. Don't know how it feels to be someone you love, and it gets me down. I let it slip so much. Tere hommikust teile minu poolt, ma olen Niha Meel uuesti vlogida, ma tegin nädal aega pausi nagu te teate ja tegelikult see oli mul mega vajalik, aga nii hea tunne on jälle kaamera kätte võtta, jälle teiega juttu rääkida, näidata teile jälle, mis ma toimetan ja mega tänulik, et te viitsite oodata mind ja kõik olite nii mõistvad, kui ma ütlesin, et ma tahaks jälle nädala puhkust teha, nii et üli armas, suur aitäh teile. Ja see vahepealne nädal, kus ma ei vlogid, me käisime Lätis Sassiga, me käisime Manju ja Marti juures, meil ühed sõbrad elavad poole kohaga siis Lätis, sest Marti töö on seal ja siis me mõtlesimegi neile esimest korda külla minna ja tegelikult hästi sõike vihman nädala vahetus oli Riias, hästi sõikene chill, enamus ajast me olime kodus, vaatasime telekat, askeldasime, mängisime nende pojaga, sõikene rahulik, et ma arvan, mul oleks ka olnud stress seal vlogida, sest ta oli pigem selline, et me ei teinud mingi hullult nagu ägedeid asju, aga mõnes mõttes see oligi tore ja mõnus puhkus, ta midagi väga erilist nagu maha ei maganud, aga mina sain ikkagi täiega puhkuse, mis ma vajasin. Üldse see nädal kuidagi nüüd on olnud ka hästi stressi rohkem mul. Täna on neljapäev, ma oleks pidanud hommikul ärkama trenni minema ja ma lihtsalt nagu, ma ei tea, ma ei taha ärgata. Ma lihtsalt, mitte et ma tahaks mingi, mis iganes nagu, mitte midagi väga hullu, aga ma lihtsalt tahaks magada. Ma olen nagu nii väsind, ma olen nii üle koormatud. Lihtsalt sellised igapäevakohustused, isegi kui see asja mind aitab, isegi kui mis iganes ma võtan nädala pausi YouTubist, siis lihtsalt need igapäeva mingisugused kodused toimetused, tööalased asjad. Ma arvan, et meil kõigil on elus sellised perioode, kus need kõik asjad jooksevad kokku, see kuidagi kulmineerub täiesti mingis kurbuses või ma ei tea, masekas lausa mingi hetk. Ja mul on täiega see moment praegu, kus ma lihtsalt nagu, ma ei taha tõusta hommikuti. Juhul, kui keegi teist tunneb siin novembris natukene sellist overwhelmed, ülekoormatud stressi, siis mul on täiega sega. Aga nagu te nägite, siis ma kasutasin täna hommikul mingid juuksetoonerid. See oli teine kord, kui ma seda kasutasin. Ja not sponsored absoluutselt, aga ma kuskil TikTokis avastasin ühe tüdruku, kellel on lühikesed blondid juuksed. Ja ma tahtsin kasutada seda sama toonerit, mis siis see tüdruk seal TikTokis. Nii et see on mingi UK leht Shrine. Ma tellisin sealt tema koodiga. Ma panen selle koodi alla ka saatega soodukat. Ma tellisingi siukse nagu juukse palsami ja sinna sisse segatakse selliseid siniseid tilkasid, siis põhimõtteliselt nagu sini šampoon või see hõbe šampoon või mis iganes. Aga üldjuhul hõbe šampoonid jätavad mul hästi kuidagi, ma ei tea, ma ei viitsin nendega pesta, ma ei tea, ma olen nagu nii laisk inimene. Ma imestan, et ma praegu viitsin selle tooneriga jamada, aga see tundub siukene nagu, ma ei tea, mingil määral nagu teraapia, et ma lihtsalt istun seal ja mingi värvin oma juukseid põhimõtteliselt rahulikult. Ja lihtsalt TikTokis oli ka video, kuidas ta seda tegi, see tundus kõik nii lihtne, et ja lõpuks ma maksin mingi 15 euri selle tooneri eest ja 15 euri tolli eest, ehk siis mul oleks mingi 30 plus euri. Aga ma arvan, ma saan sellega mingi paar kuud vähemalt läbi, see nii kaua, kuni ma lähen uuesti juuksurisse. Et mul ongi siin Tallinnas, meil on nagu nii rauane vesi. Ma olen ka näinud teisi inimesi rääkimas netis, et neil lähevad blondid juuksed reaalselt mingi kahe nädala, aga peale juuksurit sul on juuksed hästi kollased. Ja see on nii rõve, see tekitab nii hullu ebakindlust, sest et sa lahkud juuksurist mingi ägeda ilusa soenguga ja siis sa oled reaalselt nagu mingi pissi pea kaks nädalat hiljem. Ja nüüd need viimased mingi kolm nädalat, kui mul on lühikesed juuksed olnud, ma olen kaks korda seda toonerit kasutanud ja väga hästi hoiab valgena minu arust. Võibolla ma kujutan ette, I don't know, aga ma olen rahul igal juhul. Aga täna me lähme Sassiga siia Noblessnerisse Igloo hotelli, sellepärast ma olengi tegelikult kodukontoris, et meil on kella 3 juba check-in, homse päeva me võtsime mõlemad vabaks, siis meil on nagu vaba päev, saame seal ärgata rahulikult ja nii, et ma hästi palju tilgutan oma puhkuse päevi, nii et olete ilmselt märganud, et tihti peale mingi korra kuus vähemalt ma võtan mingi reede vabaks ja nii edasi, et õnneks meil on see lubatud. Meil nüüd saab 5 aastat koosolemisest ja peale abielu, mis on kuidagi nii imelik, et nagu mis aastapäeva tähist, et me siia nii tähistame pulma aastapäeva juunis ja siis novembris nagu kokku saamise aastapäevas, aga ma usun, et seal liiklusaunas on mõnus, et sükkene lihtsalt mõnus koosvõtmise aeg jälle.
This is 27. Start the music, kill the silence. Let my mind rest. Pour a drink, cause it's effective. Can't seem to get my head around why I left you. And no, I don't like to be the bad guy. You know I don't lie, I really miss you now. But I had you where I wanted you, never had to ask. I'd set the world on fire just to get it back. I don't know how it feels to be someone you love, and it gets me down. It's like a PDF file or something, or you meet them, or who does this for them? Okay. With you? So you are still basically taking care of them in some way, even if they're not in your team. Of course. Mm-hmm. Jõudsime nüüd siia, check-in on kell 3 ja check-out on kell 12. Tundub siukene mõnus, rahulik. Ma olen käinud töökaaslastega siin iglusaunas, aga neid iglumajasid ma ei ole küll näinud. Aga me teeme check-in'i ära ja siis lähme vaatame selle maja üle. No nii, meie majake on siukene. Nagu näha, meie monstrum on juba seal. Ja siin on ka siukene väliterrass. Siin lähevad õhtul tuled põlema. Aga astume siis sisse. Siit välisuksest kohe vasakule on vannituba. Siin on selline täitsa korralik tussinurk, korralik WC. Siin on lausa selline nurgakene meil. Ja siit siis lähme edasi. Uksest sisse tulles on selline pisikene eluruum, pisikene kööginurk. Samas siin on nagu suur külmkapp. Siis siin on see kapsel kohvimasin, kohvitassid, põhimõtteliselt kokteeliklaasid või joogiklaasid, veiniklaasid on olemas. Kööginurgast vaade siia poole, siin on siis mõnus diivan, kus me saame vaadata mingit filmi. Nüüd suured kardinad käivad ette. Ja kui nunnu oodinurk, I love it. Mega armas. Ja lemmiklooma sõbralikud on nad. Mille on alad koju jätma või kuhugi vedama, et ta sai meil kaasa tulla, sõid kaasa tulla meie. Enda aastapäeva kingid üks teisele, aga kõigepealt peab avama Kihamum, mingi fancy shampoos, mis ma sain töölt sünnipäevaks Please Open Mister. Siin on meile mõlemale ka sussid ja hommikumantlid ja rätikud, sest et hiljem meil on saun pukitud 8-11 nii varem ei saanud. Aga ongi hea, sest siis Nalal on siin 4 tundi praegu aega meiega natukene rahulikult harjuda. Siis kui me saun oleme, siis tema jääb siia tuttu. 3, 2, läks. See on raske käega valatud. Cheers! Palju õnne, et sa saad minuga nii kaua olla koos. Tõeline kingitus su elus. Jõudu ja. Jõudu ja jaksu. Jaksu ja värki. Ma olen nagu mingi vana paar veel. Ma ei tea. Mõnus hapu. Ma tean, mis see on. Oli tästi, ma vaatasin üks päev ka, et see on nii väike. Mis on see nii lühike? Mõtleva. Kui mina hakkasin lugema raamatuid, siis Sass rääkis, et tal on ka vaja hobis. Ma ütlesin, et hakka ka lugema, et talle meeldivad Jaapani filmid, et hakka lugema mingid ilukirjanduslikke romaane, mis on Jaapanis nagu set või midagi. Ja see kulmineeris niimoodi, et nüüd Sass on mingi full obsessed mingi Jaapani manga koomiksitest. 18+. Ma arvan, et see on raamat. New York Times bestseller. Muuseum on see.
see on nagu astronoom. Läheb kuule kohe. Noola jääb tuppa mokama, jah? Noola jääb tuttu, me jääme sauna. Me oleme igle saunas number 1. See on täpselt see sama, kus me töökaaslastega olime. Mingi 20 kesi. Ja nüüd me oleme sossiga 2 kesi. Igal juhul siin on sõike suur eesruum. Isegi mõtlen 20 kesi, me vahtsime siia kuidagi ära. Siis on seal veel mingi terass. Seal me käisime riideid vahetama, see duši all sai seal käia. Ja sealt siis tagant läksime vette kõik. Külma vette võima. No soss võid lahti riietada. Kell on nüüd 12.02, check-out oli 12.00, täpselt olime ära. Mega mõnus, mõnus sõike rahulik hommika, saime lihtsalt lugeleda seal, see voodistoode oli otse merele. Natuke on hall ja sõike, aga samas nagu lihtsalt puhkamiseks ongi mõnus võibolla. Hubasem ongi ja minu arust on täiega tore oli. Nüüd ma mõtlesin, et kuna see oli nii pisikene see iglu maja, siis läheme koju meie kahetoaline korter, kus me kogu aeg vingume, et meil pole ruumi, nüüd on nagu loss kindlasti. Aga kõigepealt me käime läbi ülemistest, ma pean võtma reservedi need laenutusriided nüüd peale. Ma tavaliselt käingi päev enne valin välja, et siis nad jõuavad nagu laenutuspaberi teha ja nii. Ja nüüd lähme järgi, et siis ma homme saan teha mingid pilte nende asjadega ja esmaspäeval ilmselt tagasi viia. Ja siis me hakkame kodus koristama ilmselt. Ja teeme lõunasöögi mingi mõnusa, hästi palju mingid talleegi lihased on meil praegu kapis, nii et ma mõtlen endast midagi välja. Ja sükkene mõnus chill reede, mis tundub nagu laupäev, sest meil on vaba päev, aga ongi nagu pikem nädala vahetus, nii et mega mõnus. Mõnus oli oma musidega aega veeta. You're my baby! You're a baby.
väljas. Täna on esimest korda üle pika aja siuke päev, kus on päike pilve tagant väljas. Ja mul oli plaanis filmida uued kodused trennid. Ma mõtlesin teha kaks sellist eri kodust trenni. Ta ongi mõlemas hiitis. On see 25 minutit, kaks pikemat raundi. Ta ei pea tegema mingi 100 raundi ja teidki kaks korda läbi on kõik. Aga eile sass läks siis Haapsallu. Ta polnud mitu nädalat nüüd käinud, sest me käisime Lätis ja siis oli minu sünnipäev ja siis nüüd me olime iglusaunas ja kuna on isadepäeva nädala vahetus, siis ma lähen ka Paide täna, aga jah, ma jäingi nagu spets selleks nagu veits kauemaks Tallinna, et ma saaks filmida nüüd kodutrenne. Igatahes eile ma olin nagu kuidagi nii üksik tunne oli, kui sass ära läks. Mida rohkem aega koos veedame seda nagu nõmedam on üksi olla pärast, siis ma lugesin raamatut ja selle Colleen Hooveri Reminders of Him ma lugesin läbi juba iglusaunas ja osalt öeldes need Colleen Hooveri ja igasugused nagu muud analoogsed raamatud nagu need ei ole enam need, mis nad alguses olid minu jaoks, nagu nad on suht nagu etteaimatavad storylineid, on suht siukene nagu romance, võibolla mul lihtsalt romanceist on praegu kopees, aga nagu raamat, mis nagu terve internet pasundab, et 5 tärni maailma parim on nii väga otsinud seda lugeda ja minu jaoks oli suht siukene 3,54, lihtsalt, et jah, täiesti etteaimatav basic love story, natukene teine twist, aga üldjuhul nagu ma ei tea. Aga siis ma alustasin siukest raamatut teile, The Night She Disappeared, mis on müsteerium, ma lugesin 100 lehekülge esimese istumisega läbi. See on see lamp, mis sass mulle kinkis, millega ma voodis loen. Vaadake, kui mõnus seda saab suunata raamatu peale. Aga ma lugesin läbi 100 lehekülge ja mega kiiresti läks. Võibolla mulle meeldivadki praegu need thrillerid, müsteeriumid, nii et ma üritan nendega jätkata. Ja siis ma arvan, et ma loen selle lausa kahe päevaga läbi, sest see oli nii huvitav, ma tahan teada, mis saaks. Ja siis ma alustan mingit jõuluraamatut. Mul on näiteks juke jõuluraamat siin Christmas on Mistletoe Lane. Ja kuigi siin on ka 300 lehekülge, siis need on väiksed, ma arvan, et see läheb ka ruttu. Ja mul on paar jõuluraamatut veel, nii et ma siis tahan nendega nagu algust teha, mis on täpselt need, mida ma eelmine vlogmas tahtsin lugeda. Aga ma ei teadnud, mis need on ja ma ei teadnud, et selleks raamatud isegi tehakse jõuluteemalisi. Mega elevil. Paide minekud kõhu täis ja ma tegin endale wrapid ja kiivi ja ma vaatan mingit videot, kus üks tüdruk räägib täpselt seda, mida ma tunnen see aasta. Sest mulle tundub, et november on esiteks soojem. Ma vaatan praegu uuest välja, okei, see on mingi esimene päikseline ilm kahe nädala jooksul, aga siiski ma tunnen nagu täiega mingist varasügis vaibi oma südames. Tavaliselt ma olen siuke, et ma juba augustis kuulan jõululaule ja oktoobris ma olen nagu täiesti jõululainel. Aga see aasta ma kuidagi sukeldusin pigem nagu sügisesse hästi hooga ja nautsin seda väga pikalt. Ja nüüd ma nagu tunnen kuidagi, et vara on veel jõuludeks, mis on minu jaoks nagu täiesti harukordne nähtus. Ja ma kõnnin juba õhtul naalaga ringi ja paljudel inimestel on juba jõulukaunistused üleval. Inimesed räägivad jõuludest ja ma lihtsalt nagu, ma ei tunne ennast kuidagi ära, mis on nii kurb, sest ma olen iga aasta nagu full novembris juba olnud jõululainel. Ja ma arvan, et see on lihtsalt sellest, et mul on kogu aeg nii kiire, et ma lihtsalt ei jõuagi keskenduda nagu nendele hooaegadele, mis on mu ümber, nautida neid õhtuid, mingi vaadata filme. Ma ei tea, ma tahaks nagu selles videos kuidagi sukelduda rohkem jõuludesse ja ma usun, et paljud teist tunnevad täpselt samamoodi. Aga ma vaatangi mingit videot, kus üks tüdruk nagu jõuluraamatuid ostab ja see pani mind nii naeratama. Ehk siis ma ei ole täielik cringe ja ma tahaks ka juba peale oma seda thrillerit, mis ma praegu loen, ma hakkan lugema jõuluraamatuid. Thank you.
Kell on kohe 8, ma olen reaalselt lihtsalt lamanud voodis ja lugenud. Ma olen lugenud täna mingi peaaegu 200 lehekülge vist seda raamatut. Eile lugesin juba 100 voodis ja kokku ongi vist peaaegu 500 lehekülge, nii et ma arvan, et homsega ma lõpetan selle müsteeriumi ära, mis on mega põnev raamat. Mega, mega hea tundub juba praegu ja ma nii ootan, et näha, mis seal lõpuks saab. Ja muidugi mul on kuklas nagu alateaduses on kui eks see hääl mingi, et ma peaks editima, ma peaks midagi muud tegema, ma peaks tegema reservide pilte. Selle vajaga, mis mul on, ma pean olema produktiivne, aga ma lihtsalt nagu olen üritanud seda alla suruda täna ja mõelda, et fuck it, et mul on self-care päev, ma loen oma raamatut, ma reaalselt mingi 5 tundi laman ja loen raamatut, mis nagu füüsilises mõttes on suht nagu lamatised vaata, aga samas ma tegin 2 kodutrenni täna ülitühuselt, nii et it is what it is. Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, oh. Though I felt misunderstood, it was a pleasure running away with you. We were just children acting like a dog. Murtsin eile ühe oma küüne ära, kuidagi ukse avas, ma ei tea, tulin, käed olid asja täis, üritsin ust avada ja üks küüs lihtsalt plaks läks pealt ära. Aga tänane plaan on, esiteks täna on isadepäev, nii et head isadepäeva teile tagant järgi, kui te olete isad või kui teil on isad või kui teil on mehed, kes on isad. Me lähme ilmselt perega mingi 2-3 aeg lõunat sööma siin Paides, aga enne seda ma tahaks oma reservaadi pildid ära teha. Ja mul on 5 outfiti valitud. Selle kui teema on välisriided, ehk siis mantlid ja jopped ja et saada 5 full outfiti, kus on igal pool ka mantlid ja jopped. Mul oli nii palju kotte lihtsalt siin ja ma üritsingi nüüd need riided panna siia voodi peale valmis. Ja loodetavasti mingi 2 tunniga saan ma need tehtud. Aga ja osad outfitid on siuksed natuke beebialikumad, osad on kodusemad, nii et... Crazy, naive, bold and carefree. We were kids having kids. Crazy, naive, it amazes me that we didn't fall apart. Oh. They keep us on speaking terms. We grow and we learn. I have no regrets, only forgets. Oh, a big thank you to life for giving us end. Oh, when the timing's right, there's no wasteland. Miks su mingi särk ripub seal kogu aeg? Sinu oma. See on sinu oma. Üks järjekordne väsitav nädalavahetus hakkab lõpule jõudma. Käisime siis perega lõunat sööma, siis ma tulin Tallinna ja nüüd me hakkame sassiga ikkagi. Mõtlesin, et võibolla ei viitsi ikka panna jõulukaunistusi, aga ei. Vaneme, siis tekib jõulutunne, siis ma loen jõuluraamatut veel selle õhtu lõpetuseks. Holy Jolly Christmas. Alustame selle asjaga pihta. Me vaatasime kiiresti alalise kaunitele ära, sest reedel me ei olnud koos ja me alati vaatame seda koos. Hoidsin Kasparile pöialt, aga obviously seda on juba aru saada ilmselt, et ta valib Henrikus. Loogiline, et see okei, ma loodan, et Kasparist saab järgmine vallaline poismees. Ja siis tuleb nagu tava naised tulevad Kasparile ja vallaline poismees ongi nagu tava inimene, nagu usas, mitte mingi staar. Ja see oleks nagu võibolla huvitavam isegi vaadata. Ma tõin jõuluasjad konkust ära. Nii, siin on see Saara helendav kuul, mis läheb siia laua peale. Vaasi võtame sealt ära, kõik kõrvitsad korjame kokku. Jäävormid viin konkusse ära järgmiseks aastaks. Liiled lähevad praegu konkusse koos vaasiga kõrvits konkusse. Siia tuleb jõulukuusk. Siit siis kõrvits ära, minu arust siin meil oli eelmine aasta sükkene valge hirvekuju, selle paneme ka sinna. Täpselt samad kaunistused, mis eelmine aasta, ma üritan recyclida neid nüüd selle hetkeni, kuni me kolime ridakasse, mis on ilmselt mingi
ma ei tea, kui kaugel tulevikus aasta ja pärast ilmselt, aga ma loodan, et need on siin meie viimased jõulud, et järgmine aasta me saame jõule juba vastu, et ridakas, aga ma ei ole veel seda prasse kindel selles, nii et igal juhul ridakas ma tahaks kindlasti osta juurde täiega jõulukaunistusi, aga praegu ma arvan, et mul on juba piisavalt neid ilusad, nii et jah, ilmselt paneme ka mingi jõulufilmi taustal, et siis on veel sossium tunne. Ja hakkab pihta see. It's Christmas time ja transformeerime oma kodu sellel mõnusel pühapäeva õhtul. I'm not wasting any dreams this Christmas. I've made my wish upon that star. The only dream of which my list consists is to always be wherever year there will be no praying for the snow to fall. It would not make a difference to me at all. No, I'm not wasting any dreams this Christmas. I've made my wish and it came. It came true.